Dee rɔɔdu cuk. Thil ram länyä kɛ bieyni. Dee raan guic bä ma mual diaal ɛ ciek na dee raan läny kɛ ŋu. Kuoth in ci Kuoth na cakɛ jɛ cäŋ cakɛ jɛ. Cän ber kä cän ciɛk. Duundɛ mi te do̱rä mi tëë rɛy köör ɛ cuk mi diɛn cuɔk rɔɔdä kɛ jɛ mɔnɛ. Ŋu dee rɔ cuk ɛ jɛ mɔnɛ. Kä gaat kä ka nakäni. Thuɔ̱k kɛ kä Bentiu wut mi cɔal Riɛk Biɛm. Thuɔ̱k kɛ gua̱a̱th mɛ ja̱ŋ rɛy lɔkä. Thuɔ̱k kɛ gaat kä kä Pangak, thuɔ̱k kɛ rɛy ji̱ Kenya, cuk mi bä lɛl ŋu. Ɛŋu liakä rɔɔdä kɛ jɛ mɔ kä ciɛ ley cieŋ. Dhɔrä ja̱a̱ni. In dee rɔ kulɛ bä liak kɛ jɛ. Dee jiö man ŋi̱i̱ni di thokdu gäk amäth. Kɛnɛ go̱r ɣöö bä rom kɛ jɛ. Kɛnɛ go̱r ɣöö bä rom kɛ jɛ. Mi rɛwdɛ mi wa̱a̱ thi̱n ɛn gua̱n nyaat dee cɔal ɛ Thämbo Tut Böth. Gua̱n Nyakan ɛ wut Ciëny ɛ ja̱a̱ni. Jɛn ci yieen ɛ jiɛɛn kɛ 2020. Mi ci gua̱a̱ men kɛn cɔwkiɛn mi cɛ ben la ja̱ puɔth. Mi ci gua̱a̱ gan gan ben la ja̱ puɔth kɛ ɣöö bi nyaatdä bi lɔcdɛ bɛ tɛɛth. Ɛn cië puɔth tëë ci mi wa ciɛ wä lat i̱ cä cɔwdɛ cië puɔth. Ɛ walɛ kɛ cieŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bärɔw kä pay rɛw ɛ te kɔn thi̱nɛ bɛ te run naŋ diɔ̱k muun kä ŋuɔ̱tdɛ mi tëkɛ. Gua̱n nyaatdä dam nɛn i̱ gatkɛn mi cɔal i̱ Nyakan. Kä ca kä kam nhial nɛ Ciëny ɛ ja̱a̱ni. Ciëny ja̱a̱ni kɛn kä kam nhial inɛ. Kɛ kui̱ nyaatdiɛn i̱ Nyakan. La ruac ji̱ te wi̱cdɛ nhial cin wi̱cdɛ dee cuɔt piny. Tëë cieŋ mi ciɛ lat kä kanɛ dee tëë cɔl rɔ mi ci puɔth ɛn gua̱n nyaatdä. Biɛ lat ɛ gua̱a̱ jiök yɛ rɔ thi̱n ɛn lo̱cni kä wut ëë ci lat pan. Mëë ci yɔt kä pan. Wä lo̱cni kä jɛ biɛ bi lat ɛ gua̱n nyaatdä mi ci puɔth. Gua̱n nyaatdä mi ci puɔth. Mɛ te na kɛ cɔw ɛ kä media in ɛ thi̱n. Cɔw ri tëë rɛ media cin ɛ thi̱n ɛn ma mual diaal. Gua̱a̱ mɔ yɛ pek thi̱n gaatkä jɛn jiök yɛ bia päl kä kuan wä kä topic dan bɛ kɔn. Ɛn pan tëë nyaatdä mi gua̱a̱ mi ci ruac ɛlɔ̱ŋ nyam mi gua̱a̱ kuäär mal ɛ puɔth ji̱ kä wer kɛ wä nhiam. Ɛ la do̱r biɛ luäk kɔn mɛ nuɛ diaal mɔ kɔn kä ya̱a̱. Cɛ rɛy jɛ ci lat pan ɛn dhɔran dan thuk duël kɛl mi cual i̱ Thieŋ. Cɛ dee nyieny kɛ Gaa-jaak diaal. Cɛ dee nyieny kɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir kɛnɛ ja̱ŋ. Bɛ nyieny kɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Mi yɛn a guic ɛn ma mual diaal ala thap thap bɛ ti cieŋ ɛn ka cieŋ ɛn a ciɛɛr ji̱n mi guic ruac ji̱ ji̱n cieŋ ruac nyun nyun inɛnɛ cien video dee ciɛɛr. Kä cän a go̱r ɣöö bä ruac kɛ jɛ. Duundɛ mi ci cieŋ nɛn mi tekɛ lɔc döör la cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ jɛ. La cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ jɛ. Wec mi liŋ yɛn a nyi̱t gaatkä cualɛ ni wec ciek. Wec ɛ wec ciek. Ciɛ wec ran. Cualɛ ciek kɛ kɔn mɛn. Kä nɛr mal nɛ mɛ a wëë kä yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱. Ɛ tuɔk ɛ nɛy rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cua Lɔw Nuäärä ɛ wäk ɛ Pangak ɛ bä dhɔr ji̱ keny ala puɔ̱ny gaan puɔ̱nykiɛn. Na̱a̱n ɛ kɛ kɛ gua̱a̱th yieth ko̱thin. Bä lat ɛ yɛn nyi̱t i̱ ɛ jɛn bi ɛ video ni bia ben ŋäraar. Kɛ kɛn da̱ŋ rɛw ɛ tini. Ko̱r ɛmɛ mɛ ci kɔn ɛ tɛɛrɛ ɛ ko̱r mi cuɔ̱n ni Nuäär. Cu jɛ guic ji̱ mi tɔt ɛ ko̱r mi cuɔ̱n ni do̱r mi cual ni Nuäär. Kä wut mi cual i̱ Salva Kiir. Ɛ cäŋ kucɛ ɣɔr bä Salva Kiir ɛ kua bikä la video ɛ jurɛ ji̱ duel bi gua̱a̱th ben kä ɣöö cɛ duel cɛ bi lo̱ŋ mi jurɛ jɛ. Bi gua̱a̱th ben kä ɣöö cɛ duel cɛ bi lo̱ŋ jur. Kä kukɛ kɔak bä kɛ Nuääri ci bi lo̱ŋ mi thuk kɛ. Dhɔran kɔn Nuäär kä ŋuan ciɛ dhɔr kɛn. Cäŋ kukɛ kɔak bä kɛ Nuääri cikɛ bi lo̱ŋ mi thuk kɛ kɛ ɣöö na cakɛ Kuɔth. Bi pek ɛ näk i̱ pi̱c biɛ yi̱k näk duundɛ ɣöö bi pek ɛn te Kuoth Nhial kɛ kuac luaac kɛ jɛ bɛ wä pɛl dhɔr Nuääri. Duundɛ ɣöö cɛ riet mi gua̱a̱ lar kä Baibol ɣöö gan yi̱ ruël ëndan. Ey, nyuak lätni ŋuɔ̱ni, nyuak lätni ŋuɔ̱ni. Cɛ lat ɣöö duer mi ci dui̱r la ja̱ naŋ kä ka̱a̱th i̱ cu bäkɛl rɛy tëëkädu kä kar ku kar gan ku. Kɛ ɣöö ciɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi lo̱ ti̱r ji̱n yɛ gua̱n kɔn dɔɔŋ ni kɔn tëë kɔn tëë ciɛ lat ɛn ɣöö cakɛ jiön tëë kɛ do̱r mi wi̱c ca̱r ya bi dap ɛ nak baŋni. Cu kɛn wä gat Ŋundɛɛŋ, gat Nyɛyi̱i̱l. Mi ɛ kɛn do̱r wi̱c ca̱r a kulɛ ro̱ŋ kɛ kɛ. Do̱r wi̱c ca̱r ma kulɛ ro̱ŋ kɛ kɛ. Jɛn cu kɔn ɛ wal. Kä mi ce̱tkɛ ni mɛ ci nɛ ben gaatkɔ. Cɛ bi tuɔɔk. Bi gaatkɔ jɛ lat ɣöö ci gua̱nikɔ ci kɛn ɛ thuk. Kä ci mandɔɔnikɔ ci kɛn ɛ thuk. Jɛn la jiök yɛ yɛn nyi̱t diaal ɣöö te kɔn kɛ mi cual iman män Nuääri diaal kɛ kui̱ döör ila buŋä kä lany ni ciaŋ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kä tiɛth män Nuääri buɔ̱m buɔ̱m ɛ te cik bɛ rɛydɛ. Cieŋ mi cual i̱ Nyadɛɛr Kɛɛt cɛ bi rɛydɛ. Cieŋ mi cual i̱ Nyawal cɛ bi rɛydɛ. Nyagatkuɔth cɛ bi rɛydɛ. Ɛmäni yɛn nyiee ma diaal ti nhɔk ɛ to̱n ɣöö bia lät kɛɛl ɛ kɛ. Ci la dee tɛth ni mɛ ciɛ duundan ëë guran tiɛɛr. Ciet ɛmɛ a lat imandan ni thɛr ɛ nyanya puɔc ci ciööt bi ruëëc ɛmɛ kar gan kɔn. Thöp kɛn ɛ kɛ pal kä thöp kɛn ɛ kɛ thöp kɛn tetdiɛn kä wä pa̱nykiɛn pa̱ny ɛ wä kɛn ɛ gua̱a̱th te gar thi̱n. Gɔaa dak jɛ cɛn na kɛn. Gɔaa dak wec mi cual i̱ jiök kɔw thi̱n ci man i̱ kɔl i̱ thi̱n ɛ bum. Kɛ yun ti kɛn. Ala mi duŋdu mi tɔɔt kɛnɛ duŋdu mi tɔɔt bä ben mat ɛ jɛn bi dhɔran kulɛ jakä bumäni. Ci nyi ti di lar kä tɛl luac ɛlɔ̱ŋ. Ci nyi mandan ni Nyagat Kuɔth tëë yio̱wdu ku da̱ŋ diɔ̱k dɔlɔr i̱ thop ala puɔ̱nydɛ kä ruaar i̱ dueeli. I̱ yɔ bi wä poth kɛn nyi ti ilɛt. Cɛ lɔcda tiɛth kɛ yɛ. Cakɛ yɛ welcome kä man män nuee diaal kɛ lɔc in bo̱o̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛ raan ɛ bä rɛc ɛ tɛm bɛ lar ɣöö cä yio̱w kuäär yuɔr piny. Ɛ raan ɛ bä rɛc cä kuäär ɛ yuɔr piny. Ɛ raan ɛ bä rɛc cä kuäär dɔ̱k yuɔr piny. Ɛn ma mual diaal kɛ thok. Ka̱n yio̱w kuäär mɛ yuɔr piny. Ni bɛ kuat tuɔɔk. Ɛ kɛn jɛ dhiec gaat Pangak. Ɛ kɛn jɛ dhiec kä gaat ŋa̱t. Ɛ kɛn jɛ la da̱a̱k kɛn kɛn ɛnɔ ka̱n kuäär mɛ yuɔr piny. Kä ci nyi̱t kɛ nhökdiɛn kɛ do̱r. Cikɛ te rac ci kɛn ɛ ben kam nhial lɔ. Ɛ jɛ la raad ni ɣöö ciɛ mar wi̱c guäär wi̱c a tekɛ dam. Kɛn nyi̱t te ciɛ ko̱riɛn ben tɛr. Ɛ jɛn mɛ yɛn gaat dee wec bɛ wiakɛ bia ko̱r wun lɔ wä tɛr kɛɛl kɛ gaat bia gaat lɔ wä moc kɛ dam. Ko̱r te dun bia lɛ kui̱r ɛ bɛ cär kɛ te nyiet mi kɛn thok. Ɛ kɛn ni go̱o̱rä dee bɛ lar rɛy ruɔ̱n waŋ mi cär kɛ ruɔ̱n waŋ ɛmɛni. Yɛn mɛ Nuääri diaal gaat na̱a̱nɛ kɛ. Ɣɔ̱ŋ na̱a̱nɛ kɛ. Ji̱n cuŋ rɔɔdu la wut cɔwdu a wä gua̱a̱k köör. Ɛ yɛn a lar ɛ wee yɛn Nuääri kä Mɛrkɛ mɛ kɛn yɛn däk wec tɔ̱ kɛn kiɛ kɔn däk wec tɔ̱nä. Kɛ yɛn däk wec tɔ̱ yɛn ji̱ wec. Ba ruac ɛlɔ̱ŋ kä ba contribution a bä kɔ thuk. Ba contribution a bä kɔ thuk. Ɛ jɛn tuk dee köö ben ɛn ɛ ɣöö tëë ciek kɛl mi thop yio̱o̱du ku da̱ŋ däk rɛy döörɛ i̱ köö ci döörɛ cɛ cuuc. Nyagat Kuɔth ɛ Kuoth Nhial puɔthɛ. Kä Facebook dɛ cɛ rɔ gɔ̱r i̱ Col Nyaŋ jɛn Facebook dɛ. Dee jiɔkni ji̱ Kuoth Nhial bɛ te ru rɛp. Köö ci gaat ku te ci guirɛ lɔɔkä. Ci gaat guilä Pangak ci gaat guirɛ ji̱ keny. Jɛ lat ɛ go̱o̱r Kuoth. Kä dee lar ɣöö lat ɛ ci kɔn ɛ tuɔkä. In i̱ car ɛ ci nhɔk ɣöö dee man men Nuäär diaal dee wä raar kɛ jɛ dee a mi di̱i̱t. Ɛ dee dhɔn Nuääri dee nööŋ kɛɛl an Kuɔth Nhial. Lɛni jɛ cär kɛ lɔcdu ɛ duŋdu. Dɔ̱ŋ ɛ duŋdu man men Nuäär diaal kɛ ɣöö ji̱n cieŋ Nuäärä. Dɔ̱ŋ ɛ duŋdu a man men Nuäär diaal kɛ ɣöö ji̱n wut Nuäärä. Dɔ̱ŋ ɛ duŋdu man Nuäär diaal kɛ ɣöö ji̱n gat Nuäärä. Nɛmɛ bɛ cär kɛ elder ti la nɛɛni mi nhɔk Kuoth. I̱ tiɛɛk mi cuali ja̱a̱ŋ elder ɛ thuk kɛn do̱r ji̱ nuɔɔk ti jɛn 104 kɛ jɛ mɔni kɛ ɣöö ci rɔ kɛpɛ nɛ kɛ lɔc kɛn. Ɛ guran tiɛɛl lɛn kɔn thi̱n. Cäŋɛ ci mal ben bɛ kua̱r kɛ rɔ wɛy. Ɛ tämɛ lɛn kɔn kɛ guran tiɛɛl kɛ rɔ do̱r an tiɛɛl i̱ cucä. Ram mi thop pal ɛ thop ni pal ti ka Africa thop ni pal. Ti ka Africa wä di gat di kɛ gul bi kɔn nɛn kɛ waŋdu wer kɛ wä thop ni kɛ. Cɛ dee lat dee dan ɛ ca lat guamɛ kä Gambɛlɛ. Man ni kɔn dit kä man men Nuäär diaal i̱ ran ɛ päl ma̱that. Cieŋɛ ci man men Nuäär diaal bä lät kɛn kɛɛl kɛ kuäär an i̱ kɔn kuany ji̱ Ethiopia. Cuarɛ Martha Nyaraŋ Tiɛm mi ŋäc ji̱ Martha Nyaraŋ Tiɛm pastor ɛ jɛn kuäär ɛ kä man men Nuäär diaal kä Ethiopia. Mɛ cieŋ mi thɛt päl dhɔrɛ cieŋɛ dan cɛ wä. Ɛ kɛn ɛ thɛt gaatkä. Kɛ ko̱r ɛ dak kɛ Nathɛr. Ku lɔ yɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn maman kɔn la̱t di̱t mi kɛn la̱t. Jɛ la̱t di̱t mɛn a lɛt kä la kɛn bi̱i̱nikiɛn ku kɛn kɛ cum bɔ dhɔl ka jiök ɛn ɣöö ɛ la la̱t ɛmɛ ci nɛ jiök ɣöö la̱t a kɛ ɣöö ci nɛ go̱r ɣöö bia cäŋ la ca rɛy do̱n Nuäärä. Ɛ jɛn i̱ go̱r ɣöö kä media cɛ lɛ gat Nuäärä mi go̱r ɣöö bi thok da̱r ɣöö. Kä media cɛ lɛ cieŋ Nuäärä mi go̱r ɣöö bi thok da̱r ɣöö. Kä media cɛ lɛ wut Nuäärä mi go̱r ɣöö bi thok da̱r ɣöö. Ram mi go̱r ɣöö bi thok da̱r ɣöö mɛ ja̱ŋ puɔ̱ny ja̱ŋ mi ku la ram mi thuk döörä ɛ jɛn go̱r ɣöö mani mi ku ja̱ŋ support weri ku kɛ support bi jɛ kɛl kɛ ja̱ŋ. Kɔ ji̱n Nuäär ci ŋä nyin ku bia loc. Dee jiɔk ni ji̱ nyam mi gua̱a̱ ni mɛ tuɔɔk ɛ ɣac ɣöö mɛ puɔ̱ny ni mama mual diaal ram mi number one thing. Dee rɔɔdä liak. Gua̱a̱ ca ji̱ thi̱n a yuɔk kä na cɛ ta̱a̱ thi̱n. Gua̱a̱ bä Nuäri bä dual thi̱n a Pagak a pay wärɛ kɛ 2014 ta̱a̱ thi̱n. Mɛ jiɛn a mɛ wä na rɛy wi̱cɛ mɛ mɛ cual ŋa̱r bi ta̱a̱ ba̱a̱n dɛɛŋ kɛnɛ lul gat Kuɔth kulɔ thiac a ta̱a̱ thi̱n. Ciɛn cieŋ mi man rɔɔdɛ kä mi känɛ tuɔɔk. Kä ciɛn cieŋ mi dee kɔk. Duŋdɛ ŋä kɔk cieŋ ɛ dan ɛ ciac lul gat Kuɔth ni ci ni ciac kɛ kɛn. Kä ci nɛ ruacni thuk a riɛn ta̱a̱ ba̱a̱n dɛɛŋ kä Addis Ababa. Kä mɛ dan bɛ gua̱l cieŋ rɛy cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö rɔ mi ji̱th. Mi ŋära mi la nhɔk ni kuän. Dee rɔ di jiɛ kuän, kuän ɛ gua̱a̱dan kä gaan bar in gɔw. Dee rɔ di jiɛ kuän kä kɛ. Kɛ ca lɛt kɛɛl kɔn kɛ. Ɛ mäni ji̱ ram mi kui̱cä mɔ yɔ jɛn ɛn ciekɛ dan la cual i̱ mɛt ɛ nya bilɛ kɔŋ mi ram mi kui̱cä kɛ ciöt ni mual diaal cual i̱ mɛt ɛ nya bilɛ kɔŋ ɛ jɛn ciötdɛ jäl ɛŋɛ. Kä la ruac jɛ la ɣöö cä rɔ tɛ̱ ciɛn cieŋ mi dee dual. Duundɛ ɣöö dee jiök mi la bi̱i̱ni kɛnɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱n ɛ kɔn ɛ kueŋ ɛ wi̱i̱dä ta̱rɛ rɛy perä mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ gaatkɛ. Mi cien nyuur gua̱a̱ mi gua̱a̱ ɛ ɣöö ɛn jɛn lɔcdä kɛ ɣöö ci ma̱a̱ri bi guic ni ɣöö ɛn nyuur ɛ gua̱a̱ gua̱a̱ ba̱r ɛ bä liak bä wi̱i̱dä gua̱a̱ŋ ni moc kɛ ti la la̱t kɛ thi̱n bä ŋu lɛl kä do̱rä ja̱ li̱th. Ci leny ni ŋäkɛ bieyni. Duundɛ te do̱rä tëë rɛy liɛth. Mi ti lat walɛ Nuäärä pal ŋäkä ci lɔcdä cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kä wut in cä puɔth ɛ gua̱n nyaadä. Kɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ bärɔw kä jɛn pay rɛw tä kɔn thi̱n ɛ bɛ te run naŋ diɔ̱k muun. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Jiök ni yɛ cieŋ mi wec tekɛ riɛk. Jɛ la gaat ka käp bɛ bum inɛ. La gaat ka käp bɛ bum. Cieŋ i̱ cɔwdɛ yɛ yɔ̱ɔ̱t kä ci yɛn cieŋ ca yɛ yɔ̱ɔ̱t kä. Biɛ lar wä kɔn gɔw nɛy. Thilɛ ni riɛk. Mɛ guic yɛn a ko̱r ɛmɔ mɛ tek wec ɛmɔ mɛ nyieny wut ɛnan puɔ̱ny cɛn ɛdan kɛ ji̱ wec ɛmɔ tämɛ ni. Ci ci kä cuk kɛ näk. Nuŋ ti ɛ ci rɔ käp ɛn ɛ kɛ lɔc kɛl. Kɛ do̱r tɔt kä cikɛ ko̱r yɛ luäŋ. Kɛ ci rɔ käp kɛ lɔc kɛl. Ɛmɛ kɔn nueerä ka̱m rɔ̱dan kɛ lɔc kɛl. Ɛn nhɔakä yio̱k i̱ ciöt do̱ran di̱t cɛn ci nhɔk nhök lɛc. Puɔ̱n ɛn mama mual diaal ni lɔcnɛ mɛ kuc ala bak dee jiäkni do̱r nueerä thi̱n. Nya bo̱r jiök dee jiäkni jɛ rɛy luaacdä nɛmɛ dee mɛ bo̱r dee malä dee ji̱ rɛl gɔɔydɛ rɔ dee jiäkni rɛy luaacdä nɛmɛ ni kä ben tiɛw kä pan gak kä lɔw nueerä dhɔr jɛ kɛn. Dee jiäkni kɛ rɛy luaacdä nɛmɛ kɛn gaat kä tin gɔw. Kɛ cikɛ buar a woc kɔn mɛ nueerä. Cikɛ buar a woc kɔn mɛ nueerä duŋni ɣöö nyit i̱ canɛ let ɛ bum canɛ gaat kɔn canɛ kɛ guil. Kä wut diɛɛr. Kä canɛ gaat lɔw nueer canɛ kɛ guil. Canɛ gaat ji̱ ken canɛ guil a ko̱r rɛy tuɔɔk cieŋ ɛ canɛ gaat kɔn guil rɛy guic cual i̱ wut diɛɛr ɔni. Mi ji̱ ram mi wä tiɛn yuɔr piny i̱ yɔɔk go̱o̱rä bi ka̱m ram ɛ ran la jakä yio̱w wecä. Kɛ ti di̱t thilɛ mi dual ɛ kɔn cɛn. Do̱r mi te rɛy yi̱i̱c jɛ no̱o̱ŋ Kuoth kɔn ro̱l ɛmɛn kɛ luɔt. La da̱t tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ nyaatdä ni nyamat kɛ nyaatdä ni nyamat mi tiɛm mi cɛ tim bɛ man nɛy kä man mɛ nueeri diaal kɛ man mɛ nueeri diaal ɛ kɔn kɛ rɛw te kɔn kɛ Messenger kä te kɔn kɛ WhatsApp dɛ. Kä guiɛ jɛ duŋdun yɛn mɛ nueeri. Ɛ duŋdun yɛn wuni nueeri. Ɛ duŋdun yɛn yal dɛri diaal. Nɛy di nɛ go̱o̱rɛ dɛ cieŋ mi rɔ cɔwdɛ kui̱ thäl bä mi naŋ na. Cieŋ mi rɔ cɔwdɛ kui̱ thäl bä mi naŋ kɔn walɛ ci nɛ go̱o̱r kä man mɛ nueeri diaal. Ci nɛ go̱r ɛn tɛ yio̱w ti million ci nɛ yio̱w ku go̱r. Cä lan ni wan mi cär kɛ tämɛ mɛ ta̱a̱ kä di dhɛ ba ba mi cä wä thuɔl kɛ yio̱w nɛ diaal ɛ cɔwkiɛn kui̱ thäl bä cɛn yio̱wkiɛn dee kɛ bɛ tätdä. Cɛn cieŋ mi ran rɔɔda kɔk ɛ kuän caŋ bi cɔl i̱ man kuän. Baŋ cɔl i̱ man do̱n nueerɛ. Baŋ cɔl i̱ man do̱n nueerɛ. Nyɛ lɔcda tɛk gaatkä. Bi Kuoth Nhial yi̱k ben. Bi mal bi yi̱k ben kä South Sudan. Bä raw kä jumä dan kä bi dee jɛ mɛ bo̱o̱r bɛ te kutdä. Bi Kuoth Nhial a duɔth kɛ kuay, Kuoth cak bɛ ŋä duɔth kuay. Bi ŋä dhɔl a liɛc kui̱c ɛmɛ. Kä bikɛ liɛc kui̱c ɛmɛ cäŋ mɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛni.